Sadece 2 dakika. Allah klinik şefi duyarsa atar beni hastaneden. Hadi Melek. Kardeşim. Üşümüşsün kuzum sen. Üşümüşsün sen. Nasıl büyümüşsün? Gözlerin. Yüzün aynı anneme benzemiş. Ne çok özledim seni ben. Sizi. Hepinizi. Seni gördüğümde koşup saracaksın sandım Mithat. Ablam diyeceksin sandım. Ah deme, af de derler. Af. Af. Af kardeşim. Kerem bilse senin kim olduğunu hiç yapar mıydı böyle? Sana değil kimseye yapmaz aslında. Benim aklım kesse ben mani olmaz mıydım? Hadi Melek. Çok pişman, görsen nasıl dolanıp duruyor bahçede. Tanısan o kadar çok seversin ki onu. Delidir, doludur ama yufka yüreklidir. Senin gibi. Ben yıllarca hem oğlum diye hem sen diye bastım onu bağrıma. Keşke böyle tanımasaydınız birbirinizi. Affet. Affet Mithat. Affet kardeşim.